Hello guys. Hello Wasi. Jani langa iga lam khoma ahile nang ka kineppi dan dan chu kei chun le ahi tam kana ti a kinep ta chu. Kati kei chun le, i angkoi hing hi di tam kati hin ahivangin. Nangin jou jou van nama, social media ho a hi um dan hi, ti ana kipho le le a. Nahung lak thim phat na hi, gollhang a koma koma hi nanei ta chu na. Gollhang jong hi, ajat jat nanei na kitah lou. Achuteng le, numei ho hi, ga kisei ta di hen nang le. Vahsi hi mi het khat ahitan, ahilou le. Mi a fan song atam atam hin, ahivanga hi. Ama hin, a fan so, masanga hi, a fan so hi jou jou a ahin bol u hi. Ken jong kana jo la hile, kati, dongma kanei hi, ti, achu phat na chu jou a chu kan jol kit na hile. Kan jol jol phat na chu, dongma kanei ti kit. Khatvei le kanei, khatvei le kanei lou na ga ti. Na bol so na le buhlu nanei de, buhlu, buhlu jong ka kikoi buhlu a, kha pha ka, ti a kan bol de he. Chu chu na het ngai he. Um dan hi social media na lak phat na hi, nang hi. Nasatah hi, jou jou a hi. Gollhang na dei dei, yes, na mu jou ta. Gollhang na dei dei toh, na kihou thei. Achuteng le, 80 tabang hi, imacha ding nei ga ti lou chu na. Kihet ta. Buhlu um nge nge le, na kho a khong ding. Buhlu a pha khong jep de. Kitah ngai e. Nang na, Vahsi. Na het di khat chu. Ni khat ni langa jong chu. Ka loi ho kan call sah le. Na lah suh kei chu na. Ken ka call a le busy. Na on na jong le la talou. Na. Hiche ho na bol a jong hi na kitah lou hi ka het. Na het nam. Mi kitah chu. Kihe suh kei chu. Ken ka call a busy um thei pa chu, chupa chu, cha chu hetdoh ding ta chu. Iti kilep jong le chun na. Nang hi akitah lou pen. Achuteng le, nang hi numei jouse kitah louna proof. Na het thei am, ajeh chu nang alamkai nahi chu, nang mi het khat nahi ta na. Achuteng le, mi het khat kiti chu akitah lou a le, numei dang jong akitah poi ti hi. Kihedoh ta chu na. Nanga kona hi a proof chu. Nangin phone la la talou, achuteng le, khatvei le ka ngai e jong na ga ti jap ji chu. Chu tabang jong chu. Ahivanga, tahteh ti phat na nang busy kipan ta chu le. Achuteng le, busy ahi mong mong le tia, i loi gol ho ga call sah le, na lah kit ji. I loi gol hon, dongma na nei tam tia le, ka nei hi e, na ga ti kit. Ahivang kidei chu, na. Chi ka lep lou pi chu. Ka sei banga chu. Buhlu kan kipu dis. Buhlu a phak. Ne nam. Buhlu kan kipu ni ni chu ka ngol doh ding. Itia nama le. Nom lou di chu. Pasal ho nei suhmin se chu. Social media a hi pasal ho hi. Aboncha. All round. Aboncha kei va hi ka kitah suh kei chu. Na hiti sona le namdang bou pasal hon kan kipui diu. Eimi nungah ho chu khat chan ka don lou. Nang hi a proof ni chu. Numei ho phat lou na na. A proof nan su ya. Nanga kona hi pasal hon chihna ka nei diu, kitilkhouna ka nei diu, namdang numei bou kan hol diu chu. Na chih thei lou a hile, tua hi phat kile lou lai chu. Kan jol, kan jol, kan jol jeng ahi vanga nang hi na kilep le le chu. Achuteng jong le. Chi video hi na mu a le, nan reply ngai chu. Nan reply lou a le. A proof hita chu. Chin na reply ngam lou le a proof mong mong ta chu. Na kihet nam. Ka nga jing chu.